háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Añáráre mari félaibo, haçi félaibo, ore guli maribo, bicí húmki der. Ehón añára ehón bicí dorot así, onorá zottú zot añára insáf yián ki así nam. এখানে রোহিঙ্গা ক্যাম্পে যারা অস্ত্রধারী আছে, তাদেরকে দ্রুত আইনের আওতায় আনা উচিত। Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnoré salam hás dile duwa. Aijja 2 tarík, 6 mac, 2021. Aijja yó onorár muúntu agi goi kissú Rohingyar hóbor loiyóre. Hás gorí aijja kissú Bangladec muhajor kemor mazé dhaháit dol ókkole añárar maa boinaindor uore, añárar bái boinaindor uore zulum gorédde endilla kissú hóbor. Ar uggúa boinor muk zubani yó fúnaiyum. Ar kissú Arkanor zobinor mazé zennín añárar Rohingya maa boinain baf báiyain añárar femili ókkol asé, iínoré Mog bagi ókkole thaime thaime fara ókkol háli gorí dito hoódde, fara ókkolottú tulí dedde, endilla kissú hóbor loi onorár muúntu házir óiyi. Acá gorídde fura Rohingya zati fúniba. Aññí foóila cúrur mazé Bangladecór kemor babote hotágan age hoói félaiyum. Bangladecór muhajor kemor mazé dhaháit dol ókkole añárar báiyain ókkolóre héndilla kidnap gorí lak lak thiañ ókkol gunári lor. Yíanottún giyói de 2 bosóror mazé kissú hom óil, héndilla kidnap gorá gorí ekkána gorí hom óil. Yá yíanottún 2 mac, 4 macor bútore dahá zadde fottí ekdin tin sair zon, fañs zon gorí kidnap gorát asé, age hom thiañ loitó. Yá thiañ ókkol héndilla 5 lak, 6 lak, 2-3 lak thiañ lolla, 2-3 lak thiañ diyoddon eri nododde héndilla dahá zar. Endilla uggúa báiyoré kidnap gorí, kidnap gorí leigil goi. Híbare hókumotor sáaijjo loiyóre héndilla wabes ainné, anonor baade tará tarár femili ókkolóre bá híbar femili ókkolóre dhaháit ókkolé bokedde, mari félaibo hoói domki dedde, endilla ekkán hotáre añárar boine, uggúa boine tulí dóijje. Tóile hone hone boikké, hone hondilla hoiyé dé onorá kúlasa buzí faribá. Fore zaiyóre arekká dá uggúa báiyor, Bangladecí uggúa báiyor 10-20 sekend hotá fúniba. Acá gorídde fura Rohingya zatiye añár e boinor hotágan fúniyóre kissú bába sinta goríba. Aññí abar sánoré cúru gorí, onorá fúniso. Aññí bidiyó deháiyum, onorá fúniso. Onoráre añár zindigir dukkór kaháni ekkán onorár hañsé aññí maiki tulí dito sai. Aññí hottór dukkór hoddúr kengóri hocco gorí Bangladecót aiccí dé. Bormar zulumor zoriya. Aññí óile Bormar thíkan óile añár Cáh Bazar, Taminta hoóde zaga héndanot. Cáh Bazar Telifar hoóde zaga héndanot. Añár bafor nam óile Cóhid Alom, añár mar nam óile Sobura Hatun. Kula hale mon mat bái boin así dé, só bái, ar así dé tin boin. Aññí éçe bicí zibon dukkór zibon haçai dé aññí Bormar mazé. Zetómar Bormar mazé uzul ói giyé, Bormar sorkar zetómar añáráre zulum goré, thaim mazé añárattú ki óiye goijjé, Bangladecót dai aijja goijjé, thaim mazé fottóm mazé añár mawa mara giyé. Hoicté ki goijjé, aññí Bangladecór kemp mazé foóñiccí. Añár gura gara bái boin loi, baf ma loi aññí hoctor mazé así. Gura fua zenó asé, héno sóli no fari, eriyar uggúa hestani garamere ki di félai, fucón di félai. Ela gura aró zunum bái boin asé, uno aró uggúa dudor asé, añáttu mazé fua. Aññí ela gura gura fuain unore ki goijjé, añára tomar sóli rakí, hoicce hoicce dóri mane dóri loi zargói. Zulum gorí bela, Mog fara loi, baza loi, añár gór loi, ódor dake, gañthi loi, militari gañthi loi. Añár sámne añár uggúa cúddo sato bái uggúa guli maijjé. Añár beci cúddo añár gór loi bazai, añár muúntu bazar tuáñra dai aijjé thaimor mazé. Yián zori zetómar hoicce hoicce dóri, aññí ki goijjí, baf mattú dóri aññí ki goijjí, faijja, faijjar mazé zai mane dai rakí giyé. Faijjattú bicí añára sugór ore bicí militari mari félai, añár sugór sámne bicí asé. Añár gór mazé oindóra dani ze sugór dekkí. Beggún Rohingyar mora eri, mote mote hala hale, mane ki file file beggún Rohingyar mora. Cúndor gorí biya goríbolla no sai. Ar añí tension nai, fuain gún añí biya goríbolla no sai, fuain gún sóto zibon hára félai mane niyom. Kintu Soddane, Bormar mazé zon fore. Soddane kintu Soddanor fuainde kidnap goijjé de yián Soddane hono no zane. Mane Bormar mazé ítar ham ítar giyói, ítar fuainde hono añár báiyaindóre kidnap goijjé de. Soddane fuaindór mane ki uddár goríbolla aictó. Soddanor fuain ókkol zodi añár báiyore uddár goríbolla sai, soddanor fuain ókkole añár báiyore dibo hoi, soddanor fuain de añáttun 8 lak foijjonto loiye. Yar fore añár báiyore heri no dórar, tar bade añára Bangladecor focácon, sombadik báiyaindóre hoi, mani Bangladecor sohojogita loi, fulic loi, mani añár báiyore location zeéne fare héne tará dóri, zettót tiañ tará loi fele añár báiyore zettót heri no dórettún, sombadik báiyaindór dóni Bangladec focácon mani ki fulic tuli loi añár báiyainde tará uddár goijjé de. Yar bade mani ki, ARSA torfóttu añára hoódde ki, ARSA torfóttu de añáre buac di aiyér. Buac di aiyér de ki, tuáñra nirdoc ókkol duci banaiyós, asól duci ókkolore añárar mani thíkana di no faros. Tar bade Jahangiror icára loi mani ki honó nai, Jahangir añáre hoódde ki tui ekkán hoó de, añára ARSA torfóttu hoiyé de ki tui ekkán hoó de, hon hon cómot hon hon goijjé de. Yián mani ki, ki gor? Ekkán dorhas lekíyore añí fulicor átot di, zeén fare añára cóndor cóndor di fari. Jahangir ne, Jahangiror issue loiyore mani ki, añí bála honno honno, honno honno asé de na beggún lekí. Lekóno fare hon, añí ki goijjí hon. Añár báiyore Bangladec media ókkole mani ki, fulic ókkole zinda gorí uddár goijjé, Jahangire yó mani ki, endilla sohojogita gorer, añár báiyore mani ki, uddár goríbolla. Yar fore Saddame zanai de tuáñra ehón. Yar fore Saddamore kula hala bái sura aiccí, beggín Saddamore zanai. Saddame nize bade añár mukor issue diye de ki, tará beci zulum goijjé, añí Saddamottu bisar yián sai. Tuáñr fuainde añár báiyore kidnap goijjé, muke te te. Tó tuñí añáre ki hoiyó? Ói, tahóle tó añí tuáñr Saddam yián, tuáñr insaf yián tuáñrattú gorí diya foribó, tuáñr fuainde tolla. Hé, zettót mani Saddam añáre hoiyé de nize bade buac di, buac añí tuáñrare fún dito na di farir. Saddam añáre hoiyé de ki, insaf yián óibo, tuñí tará beci zulum goijjé, dahá za bidi gorí, Saddamore dahái. Tuáñr fuainde añár báiyore keén goijjé soóiya. Saddam hoóde inor fisar beci óibo, tuñí zeén faro inor ki goró, dabai cúd goró. Itará tó bazi beci zulum goijjé, itará honó tó mani ki nai, ari zaito no diyum. En hoiyé Saddam añáre mukor issue. Añí Saddamottu, Saddamor fuain ókkole añár báiyore uddár gorí anór fore, Saddamor fuain ókkole ehón beci añáre hómki tómki der, hondilla hómki der hoilé, ói añára Bormar mazé tuáñrar zoriya añára giya gorónor zoriya añára tohón Bormar mazé aijja goijja, añára Bormar bordarot así, hon Hacim hoódde goi hon bokiya edde ato. Añár báiyore uddár gorí anór, aní bade, mani añára itará ehón añáre beci hómki tómki der, beci baka saka gorer, beci hómki tómki der, añára ehón honikka ehón nirafottar nai. Añárare mari félaibo, haçi félaibo, ore guli maribo, beci hómki der, ehón añára ehón beci dorot así, añára zorot así, añára insaf yián ki así dam. Añára ennan mani nirafotta sai de, mani siyasi hañsottu nirafotta sai. Ar kuthecánottu ene siyar babote zenu zanu hefazot olla has gore, unor hañsottu nirafotta sai. Ar zenu kemon mani fulic থাকে, añára unor hañsottu yián nirafotta sai. আমি স্থানীয় গণমাধ্যম কর্মী হিসেবে বলতে চাই, রোহিঙ্গা আসার পর থেকে রোহিঙ্গা ক্যাম্পে খুন, গুম, অপহরণ, বিভিন্ন সন্ত্রাসী কর্মকাণ্ড বেড়েই চলেছে এবং দিন দিন বেড়েই চলেছে। এতে করে স্থানীয় জনসাধারণ এবং রোহিঙ্গা জনসাধারণ সবাই আতঙ্কে আছে। আমি মনে করি এখানে প্রশাসনের হস্তক্ষেপ জরুরি, প্রশাসনের নজরদারি জরুরি। এখানে রোহিঙ্গা ক্যাম্পে যারা অস্ত্রধারী আছে, তাদেরকে দ্রুত আইনের আওতায় আনা উচিত। Ji, ji, mor murubbi ókkol, mor bái boináin, onora fúni faijjó. E añára Ruáingga bóinnoye yó beci cúndor gorí onoráre buzáiye. Sóddan hoódde híte uggúa komandar, RSO r manúic eriya. Toi itará añára Ruáinggalla faida gorér hoódde híyan RSO r sofudhar ókkole añáráre dahái de. Añára, aññí barbar hoói, tarár nam hás gorí aññí mukór mazé loibolla nosai, tobú ze tará sofudhari ókkol asó, onoráre hoitó lagibó de mor báiyain, ó Ruáingga zati ókkol, tuáñra yó añárar báiyain, añára yó tuáñrar báiyain. Añára ekkán hotá zanibólla saidde muthé, tuáñra RSO tonzim híbaye Ruáinggalla ham gorér héen hoó. Tará yó hoó, RSO tonzimottú yó hoó de, añára ham gorír. Ham ki gorédde ki, WR ham gorédde híanoré ham gorá dórodde? Náki añára Ruáingga ókkolore kidnap goríyoré endilla 8 lak thiañ loi baade ódde eri nodon mani óilde tará ki goittó lagedde? Hoillagán siri loi taráre dafála foribó de héndilla nái? Kidnap goré tuáñra 1 lak, 2 lak ze zendilla thiañ di fare héndilla loó na, tuáñra zeto ma tuáñra códori óigiyé goi, tuáñrar bizines zeto hían, tuáñrattú feçó sola forer. Te manúic uggúa kidnap gorí loigiyó, hítattún hoddúr kwaliti asé, ítara hoddúr takot loiré thiañ di faribó, eddúr magó na. Tuáñra uggúa manúicottún zeddúr asé, eddúr lefélai baade yó manúic eri nodódde, tuáñra ki goittó sódde, ki rañdí háito sódde? Hás gorí yíantu kessúdin age aññí onorá fura Ruáingga zatir muúntu hoóilam, Endilla uggwá cómot foóñsibo goi Bangladecór kemor mazé, zodi ki añára Ruáingga pablik úñciyar no óiye dé óile, yala dóri loi zaiyóre thiañ gunári lodde hañsá kessú thaim baade manúic dóri loi zaiyóre tará rañdí háibo. Zennúa tonzim ehón nam dóillam. Tonzim íbaye muúmikká kessú thaim baade ar thiañ gunári no loibo, kidnap gorí loi zai rañdíyore háibo dé. Ya goijjé dé yián honó rañdí háttun aró hom no. Uggwá manúic dóri loi zai 8 lak thiañ Bangla thiañ loi baade yó manúic íbaré eri no der héen hoilé, hókumotor sáaijjo modot loiyóre manúic íbaré suri ana foijjé héen hoilé, tará ki goittó sár hoódde yián báfo goi. Baade Ruáingga zinní aró sure sófut górot, dol híbaré sófut górot asó. Mor báiyain, tuáñrar gar louwar mazé zodi ekkúra hálali lou táke dé ói tákile tuáñra sóigán buzí faribá. Tuáñraré e tonzim híbaye ki muúmikká loi zaibó, náki koumolla ham goríbo, náki hailla bina tuáñre zulúm goríbo? Dekíba, aijja tuáñre zulúm no gorér, ar báire zulúm goródde, eddhákottú tíaiyóre tali maródde hañsá. Hailla bínna tuáñre, tuáñr fuaré, tuáñr nati futuré, tuáñr bou zíaindóre goríbo dé, hédin ar ezzone yó tali maribó. Kiyá? Khun se bodola khun. Tuñí aijja tarár thaimor mazé tali maródde, hétolla tuáñr thaimor mazé tará tali maribó. Ó mor báiyain, úñciyar, duniya yiánor mazé honó din añárar Ruáingga zatir bútottun hátiyar dóijje hítara, hítara hátiyar dóijje lóti aziya foijjonto honó din añára koumolla balur héttor faida no goré. Dekídde muúmikká aró 100 bosór zodi ke tonzim híba toiyari tákile añárálla ham no goríbo ar gorí no faribó. Acá gorír onora eddúror mazé hotá yiánoré kiliyar báfe buzí faijjó. Tóile yehón Arkanot zai. Arkanor mazé añára Ruáingga zinní 4-5 lak 6 lak asé, iínoré Mog bagi ókkole ocímana bicí zulum gorér, onora dehór. Baade yó Bútidong thounottún bec issá fara ókkolóttun manúic ókkol niyalai félaiyóre tará héndilla bilor mazé, dhéfar mazé, murór hañsat, héndilla héndilla bañcá bañdí bañdíyóre tabáye aij foijjonto 20-50 házar Ruáingga héndilla nizor gór sára bilor mazé bañcá bañdí tákedde asé Bútidong thounor manúic. Tóile éçe zulúm goitté goitté ar zulúmor címa nái. Kessú Ruáingga nizor gór barir mazé acíl dé, iínottú yó gór hári loi héndilla cótru coktor híkkattún larái óiyeri manúic begór zeni no giyé goi Mog, iínoré aníyori héndilla Bútidongor mazé zaga ókkol diyé. Yá dahá zadde Mongdu thounor mazé yó sém báfe ek dhoilla gorí zulúm híba cúru goijjé. Yar age age yó bicí bar hoiyé dé asé, zennán Mongdur uttore Cáguan thoun hoó, añára Ruáingga hotár mazé Rabailla hoó. Rabailla yiánor mazé kula hale gór asé dé 10 gór. Manúic asé dé kula hale 54 zon. Rabaillar mazé. Toi yar age yó 2025or mazé ebbar héndilla añára Ruáingga ókkole Rabaillar maincé uggúa Haimfarangor Mogoré mari félaiyé, Muctuwati neille de héndilla Mogoré mari félaiyé, héen goi bicí zulúm goijjíl tará, 8-10cán gór asíl dé, aró hoó gór asíl, zulúm bordac gorí no fari tará nizor dec eri tará Bangladecór mazé nizor izzot foran basaibálla hoiyóre dága foijjé tarattún. Yá zenín 10 gór asé, iínor mazé manúic asé dé kul hale 54 zon. Yá iínoré Mog bagir torfóttun hókum goijjé dé, e macór, 6 macór 10 tarík, címa 10 taríkor bútore tuáñra neeli zeçé faro héçe zoógoi. Noóito gile oinno mikká Ruáingga asé dé héçka zoógoi, ar noóito gile tuáñra Arkan eri zoógoi, tuáñra Cáguan Thang hoóde yíanor mazé táki nofaribá héen koi tará sáf sáf gorí mana gorí diyé, hókum gorí diyé. Eén óile barbar muthé aziya Cáguan Thangor mazé goijjé dé endilla no. Mongdu thounor mazé foóila 2019or mazé uddún 50cán hañsahañsi farar mazé manúic accíl. 40 nouwan farar mazé manúic accíl añára Ruáingga. Ehón hísab gorí sailé 22án farar mazé manúic asé dé, aró 27án fara tuli de felaiyé Mog bagi ókkole. Tóile ín tuli de hondilla gorí, zulúm goré hétara, thiañ lor, farar thes lor, endila endila gorór mazé zulúm bordac gorí nofari kessú manúic tará dec sári Bangladecór mazé zagói. Ar kessú manúic tará dukké cúkke zulúm háileyó zulúm bordac gorí táki zagói. Yala zennán Cáguwa Nong hoór yiánottú manúiccín hámaka neeli zagói forer. Nótekile oinno oinno farar uzu zagói foribó, oinno farat zailé éçe Mogóttu zulúm gorá noforé. Ze farat giyé hé faijja maincé zulúm goittám zagói éçe. Añára Ruáingga ar farattún ar farar mazé ailé ítara oinno ekkán decóttun, hórom oinno decóttun manúic aiccé fán gorí añárar decór mazé. Baade yó yala zennín Mog bagir loiyóre gom óiye dui sair fañssán Mog hotá Borma hotá zane de, hétara Mog loiyóre eggúa óiyore tará bec zulúm goré am pablikore. Yá onoré buzáibolla saidde, Mongdu tounor mazé 2019or mazé don 40 nuwán fara accíl de héçe, ehón 2026or mazé aiyóre 22cán fara ói giyé goi, 22án fara ói giyé goi. Aró 27tán fara tará tulí de félaiye. Yá aró híntu aró ekkán Cáguwa Nongoré yó tará háli gorí dibolla hókum goijjé. Aró tará elzam ókkol der, Cáguwa Nong hoóde yían ekkán mura mikkama zaga, zetará Mongdur uttor sáçar mazé asó de Ruáingga onorá sinó de óibo. Fottí éçe zaga héçe endilla coça zaga nái. Zennán rabailla asé, yíanor mazé beggín mura fara, gura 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 mura ókkol éçe gór baindá héndilla fara. Toi iínor mazé tará Mog bagi ókkol táite bicí zut óibo, gáñthi bani faribó, fous ókkol gorí faribó, héndilla laráilla toiyari loi faribó de zaga hénkoi. Ítara de asé añára Ruáingga ókkolore tulí dibolla saádde. Yá tará elzam lagadde sém ulda. Tuáñrar zaga iínor mazé, mura mura zaga iínor mazé, héndilla ARSA ókkol tokiyot lor, ARSA ókkol tákedde héndilla information añára faidé hétalla, tuáñrattú Cáguwa Nongoré háli gorí diya foredde, hén hoiyóre hoiyédde dahá zar. Toi yíantu kessú din age 2025or mazé óde, zennán Mongdur uttore Nain Cong asé, Nain Congor zennán Gúnafara buli hoó, yíanottún yó añárar maa boin, añárar femili ókkol tulí diyóre oinno mikká loi gilí goi. Tará mani dure oinno farar mazé no uniza, óde Nain Congor mazé Doin fara, kessú Mazor fara, kessú Uttor fara, endilla gorí manúic lari félail. Tóile báiyain, etará Mog bagi ókkole añára Ruáingga zatire cánti dibo hoiyóre iín ki gorédde, aijjó kalla añára Ruáingga zennín ektivis gorédde, lidari gorédde, decór baár kule baár kule thaikolat didi asé dé, etará aijjó kalla Mog bagilla endilla muhábbot tuáñrattún añárar pablik zennín Arkánor bútore asé, iínore endilla gorí zulum gorédde tuáñra aijjó tarár fokké táigiyó goi dé héndilla dahá zar. Yíantu kessú dinor bútore añárar ektivis dhoóñr dhoóñr lidar asé dé, hétara yó endilla abas tuillé Mog bagir pawaror babote, tarár takotor babote. Mog bagittú endilla pawar ói giyé goi, endilla takot ói giyé goi, ekkán decót de nofaribó hén hotá saádde tará. Añára Ruáingga ókkole eçé hoóde hodúne, tará hoóde Mog bagilloi besa kina óiye dé, yían berkúl gollot hotá. Honókiyaré Mog bagiye nokinibó, Mog bagittú manúic nuaçér, Mog bagittú polotik goríya nuaçér, Mog bagittú tabbé goríya nuaçér. Taráttu kiyólla súnnaggúa maincóre thiañ diyóre tarár fokké hotá hoówa foré? Noó. Hín zat héndilla de. Ze ze héndilla Mog bagir dalali tabbé gorér, etarár gaa mazé zenín lou ókkol asé, lou hín tarár bafor dina lou noó. Etará hín de asé Mogor lou. Mogor zonom loi tará zettór mazé óiye, tará Moge añára Ruáingga zatire zulum goijjé héen goillé taráttu kúci lage. Boóut zon deikkí muçé, ezzon duizon noó. Mog bagiye añára freedom fighter ARSAre maijjé héen goillé yó taráttu kúci lage, héen, maijjé, maijjé goré kúci ó. Héndilla añára Ruáingga am pablik ziín asé, iínoré zulum goillé yó tará kúci ó. Eén óile añára kula hál buzí faridde, zennín añárar ektivis gorédde, Mogor dalali gorédde hodún Ruáingga asé, etaráre honó Mog bagiye thiañ di gorá bade noó, etará kúne thane de, tarár kún ziín asé, iín Mog bagir de hétalla, Mog zatir de hétalla. Acá gorídde onorá Arkanor hálotor babote buzí faijjó, hás gorí Arkanor mazé zedún Ruáingga asé, Iín beci ocánti dukkór mazé asé, zenín Mog bagir dalali nogorér hétara. Dalal hoité Arkánor gúnoré hoói faribá. Arkánor bútore zenín Mog bagir dalali gorér, etará de asé WY tablet códori goríbolla, tará Mog bagi loi eggúa de. Tará Mog bagittú WY ókkol kiniyoré endilla Bangladecór mazé saplai gorér. Tará de asé híntun kessú tes ókkol far. Tes hoité tará óno 100 mazé 20% nofai, tará 100 mazé 10% fade ar 90% Mog bagiré debála foré. E WY gorí faredde, códori gorí faredde, yiánolla bóli tará ki hoóde, Arkan hoóde, aza azi óigiyoi, Arkanor mazé cánti, añára zendilla mone hoó héndilla gorí farir, hañ. Bec din gorí nofaribá, tuáñrar códori thaim fúraiyé, incáalla. Añárar zeno freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Army asé, etarár hálotoré tuáñra ekkán gorí sók diri soó. Ó Rohingyar fuain Mog bagir mazé goillé de tuáñraré hoóidde. Tuáñra hoódde soódde, Mog bagir les dóri tákile tuáñraré honókiye kessú gorí nofaribó. Mogor tuáñra Mog bagir fisali dóijjo de no, tuáñrar moot, tuáñrar hansabar gura gura hotúnor mazé tan mari loi zagói hoói nofaré. Úñciyar. Tuáñra Mog bagir zenín tarik ókkol gorór, tarik fín loi, tarár hál haliyór loi, tarár solafira loi beci dure bec kom ói zagói. Héndilla Mongdur uttore zená Dargofara buli hoó. Dargofarar mazé hodún zulum gorér. Dargofarar bazar asé de yían hondilla market háde bazar. Yíanor mazé taráre duanor báraye diya foré, mal besedde iínor báraye diya foré, fottí din hásil diya foré. Ar manúic ókkol héçe bazarot zailé tará dóri fele, Mog bagi ókkolé. Ende háñçi zailé uddún thiañ gunári lor. Iín onoré hoóidde ze tará Ruáingar marfeçottú óiyoré héndilla Mog bagir fokké ham gorór. Tuáñra ekkána gorí Arkanor uzu sokór ekká dhoóñr dhoóñr gorí soó. Dekíba, e Ruáingaré Mog bagi ókkolé hondilla gorí zulum gorédde yían. Añára tuáñra zenín activist ókkol asó, tuáñra zeddúr Mogolla muhábbot gorór, Mogoré ador gorór, Mogoré powerful báfor, endilla zodi kiyá tuáñra añárar freedom fighter ARSA-re zodi kiyá goittá, taráre modot goittá buli, taráre support goittá buli, taráre mumkin lizabolla kucíc goittá buli, etodin nolaitó añárattú Arkan azad gorí Ruáinga zati Arkanor mazé hókumot gorédde. Yá yó, añárattú Arkan hári no zagói. Incáalla, Arkanor zobinor mazé Ruáingar bouta urai, Ruáingar hókumot gorí, Ruáingar azadi incáalla goríyum, bec thaim nolaibó. Añár murubbi ókkol, añár bábinan, onorá thaimor entezar goró. Acá gorómor onoráre aziyar bídiyottún kessú hotáre buzá faijjóm. Aziyar bídiyo añí eddúr túra dir, hás gorí mor murubbi ókkol, mor bábinan, zetará mor bídiyoré hámic kom soó ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.